Sono lì Eccolo, eccolo, eccolo Eccolo, vieni da solo Eccolo Fiamalo Piamalo Fiamalo Fiammo le gambe Pillo, pillo Vabbè, vabbè Fiamalo, vabbè Fiamalo Vieni, fiamalo Vai Sergio, vai Sergio Ciò te la tiri fuori Vieni, fiamalo Piano, piano, piano Vieni, vieni C'ha gli alpuli che via il satellitare l'acqua puoi Ale? no tanto adesso guarda